Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Un saludo y un feliz dia pa bo. Mi ta sumamente contento cu bo a acepta pa studia e serie titula Revelacionnan di Speransa parti djesun hunto cu mi. E tema cu nos ta studia awe ta titula E Señal Eterno di Revelacion den e Ultimo Conflicto di Mundu parti kuater. Sabat no ta solamente un señal ku Dios a krea nos, e ta tambe un señal ku e por rekreá nos kurason tambe. Ora bo bini pa adorá Dios riba Sabat, bo orashon mester ta, Dios, bo ta mi Kreador Todopoderoso. Esun ku a duna mi eksistensia, i mi sa i ta kere tambe ku bo tin poder pa re-krea mi atrobe. Dios a duna Adam i Eva e Sabat for di kreashon, for di Génesis kapítulo dos. Dios a duna Moises e Sabat den e Dies Mandamentunan atrobe. Den Éksodo 20, el a duna e Sabat komo un señal di su poder pa rekreá nos kurason i e mundu aki a lo largu di Tèstamènt Bieu plus Nobo. El a duna e Sabat komo un señal di su amor pa bo i komo un símbolo di su outoridat divino. Pero awor podisé bo por puntra, Ke tal di Tèstamènt Nobo? Ke tal di e hòmber ku nan ta yama Hesukristu? Kristu a bini pa kanselá òf abolí e Sabat? E disipelnan, e apòstelnan, e kristiannan ku a sigui despues ku e siñansanan di Hesukristu, Nan a kambia e Sabat? Nan a adorá riba un otro un dia? Laga nos ban wak kiko Tèstamènt Nobo ta bisa. Kiko Hesus a siña tokante e Sabat ora e tabata riba e planeta aki, i kiko el a laga atras skirbí den Beibel pa nos awe? Den Lukas kapítulo kuater, Versíkulo dieseis Beibel ta bisa, I el a bini Nazaret, kaminda el a lanta komo mucha. I manera tabata su kustumber, el a bai den snoa riba dia di sabat i a lanta para pa lesa. Ku otro palabra, Hesus a adorá Dios riba Kada sabat. 52 sabat tin den un aña? 52 bia Hesus a bai riba sabat pa adorá Dios. Si Hesus tabata kier a laga un otro señal òf un otro símbolo di adorashon, bo no ta kere ku e lo a laga un ehèmpel positivo pa bo den su bida atras? No ta bèrdat ku e boluntat di un persona i e tèstamènt ta seyá na su morto? Bo no por kambia e boluntat di un persona despues ku el a muri. I Hesus su boluntat i tèstamènt tabata seyá na su morto. I pa semper el a keda skirbí. I manera tabata su kustumber, el a bai den snoma riba dia di sabat i a lanta para pa lesa. Ku otro palabra ta bèrdat, Kristu a warda e sabat di Beibel. Esei ta e úniko pregunta ku mester wòrdu hasí. Ta bèrdat ku Kristu a warda e sabat di Beibel? Si e kontesta ta sí, Anto e ora ei ban wak kiko e mes a bisa. Den Marko kapítulo dos versíkulo 27, Hesus ta bisa, Sabat ta poné pa hende. i no hende pa Sabat. No ta ser bisá Sabat ta poné pa hudiu. No, Sabat a wòrdu poné pa hende. Sabat a ser poné pa hudiu? Kon por laga? Hudiu tambe ta hende. El a ser poné, sinembargo, e no a wòrdu poné pa e hudiu so, el a wòrdu poné pa henter humanidat, pa tur ser ku ta hende. Sabat ta un regalo di bo Kreador pa abo. Un dia di sosiegu, un dia di alegria, un dia di fiesta pa selebrá e kumpleaños di e mundu aki kada shete dia. Sí, Sabat a wòrdu poné tantu pa hudiu komo no hudiu komo e señal di e poder kreador di Dios. E ta un señal ku ta indiká ku e úniko Dios ku bo ta adorá ta e Dios ku ta tin poder pa krea shelu i tera den seis dia i a sosegá riba e di shete. No ta nos a wòrdu kreá pa Sabat, no ta Sabat tin mester di nos, sino nos tin mester, nos tin nesesidat di sosiegu, esta di Sabat. Sabat a ser trahá komo un regalo di Dios pa nos. Bo no ta imaginá bo Ki goso ta ku tur fin di siman tin un dia di fiesta i selebrashon! Ta p'esei hende ta gusta bai happy hour. Ta p'esei djabièrnè anochi ta drenta un goso den bo pa bai fiesta. Dios a hink'é den bo pasobra ora e solo ba, realmente ta ora pa fiesta ku Dios. Ta ora pa gosa. di e regalo ku Dios a duna bo. Adam i Eva a wòrdu kreá promé. Sabat ta Dios su regalo awor, no solamente pa Adam ku Eva, pero tambe pa nan yunan, esta ami i abo. Kada sabat nos ta hui dje tentashonnan di bida bai na su palasio den tempu. Kada sabat nos tin oportunidat pa hui di e strèsnan di bida pa bai na Hesus su palasio den tempu. E strèsnan, sí, e tenshonnan di bida ta evaporá den su presensia. Sabat ta un señal eterno ku el a krea bo. Asta ora e tabata morto, Hesus a warda e Sabat. E siguidónan mas djaserka di Hesus a sosegá konforme e mandamentu inmediatamente e dia òf e Sabat despues di Hesus su morto. Hesus a muri djabièrnè. E Sabat, òf djasabra, e Sabat ku a sigui inmediatamente despues di esei, Beibel ta bisa bo ku e kristiannan a warda e Sabat. A ni bálsama, nan no a bai bálsama e kurpa di Hesus, e kadaver di Hesus riba Sabat. Hesus a sosegá riba Sabat promé ku el a resusitá riba e promé dia di siman. Hesus a warda e Sabat na bida plus na morto. Bo sa dikon? Pasobra ora e tabata na bida Hesus a bisa, den Juan kapítulo dieskuater, versíkulo diesinku, Si bo ta stima mi, lo bo warda òf kumpli ku mi mandamentunan. Amor ta guia bo na obedensia. Amor ta guia bo na warda su mandamentunan. Hesus a bisa su disipelnan ku asta despues di su morto, asta despues di su krusifikshon, asta despues di su resurekshon, nan lo mester warda e Sabat. Un dia Hesus a reuní su disipelnan i a diskutí tokante di e destrukshon. binidero di Jerusalem. I den e kòmbersashon ei den Mateo kapítulo 24 versíkulo 20, Hesus a bisa, Ma hasi orashon pa bosnan huida no sosodé den wenter ni riba un dia di sabat. Pero dikon? Ki sentido tabatin pa Hesus bisa su disipelnan, Ma hasi orashon, pa bosnan huida no sosodé den wenter ni riba un dia di sabat? Si nan no tabata bai warda e sabat mas, e lo no tabatin ningun sentido. Awor dikon el a bisa asina? Dikon Hesus a bisa, Hasi orashon pa bosnan huida no mester sosodé den wenter òf riba sabat? Dikon Hesus a bisa e kristiannan den e tempu ei esei? Si nan tur tabata adorá riba sabat huntu den un lugá, i e ehérsito romano ataká e suidat, kiko lo a sosodé? E ehérsito romano lo a destruí nan tur, lo a mata nan tur. P'esei Hesus realmente loke e tabata bisa nan ta, Hasi orashon pa ora e romanonan òf e destrukshon di Jerusalèm ta bini, pa ningun di bosnan no ta adorando den Jerusalèm riba sabat e dia ei. I laga mi bisa bo, ora bo bai wak den historia, bo ta bin diskubrí ku Hesus a kontestá e orashon ei tambe. Jerusalèm a wòrdu destruí na aña shetenta despues di Kristu. Hopi añanan despues ku Hesus a subi na shelu kaba, mas o ménos un kuarenta aña despues. Awor algun hende ta puntra, Podisé segun añanan a pasa den e 2000 añanan ku a pasa aki, podisé e hendenan por a hasi fout anto pèrdè kalkulashon di kua realmente ta e di shete dia òf e dia di sabat? Podisé enenan lo a brua den kalendario ya ku tabata tin asina tantu kambio, anto por ta nos ta wardando e sabat riba e di shete dia, riba djasabra, pero realmente dor ku nan a brua no ta e dia ei bèrdat? Kon bo por sa kua dia ta e sabat? Ku otro palabra, tin por lo ménos tres manera pa haña sa. Bo por sa, unu, pa medio di Beibel. Bo por sa, dos, pa medio di idioma. I bo por sa, tres, pa medio di astronomia. Bo ta kòrda tòg ku Sabat a ser fundá na kreashon i a ser reafirmá òf konfirmá den e Dies Mandamentunan duná na Moises pa abo. E ta kla ku no tabatin pèrdida di tempu entre Adam i Moises e ora ei. Adam a warda e di shete dia, Moises tambe. A lo largu di Tèstamènt Bieu, fo'i Moises te na Hesus, e pueblo di Dios, e pueblo di Israel a warda e Sabat fielmente. Pues, ningun tempu no a wòrdu bruá den kalendario ni nada di esei, I nos por tin sigur pasobra Hesus a warda e Sabat, e djasabra di shete dia, manera nos tin'é te awe. E historia di krusifikshon mes ta revelá klaramente na bo ku e siklo semanal manera bo konosé awe no a kambia fo'i e époka di Hesus Te awe, laga nos wak e sekuensia dje dianan den Beibel. Nos ta kuminsá na e dia ku Hesus a muri. Beibel ta deskribié di e manera akí, Lukas kapítulo 23, versíkulo 54 i Lukas kapítulo 24, versíkulo 1. I tabata dia di preparashon. I Sabat tabata bai kuminsá. I e muhénan ku a bini huntu kuné for di Galilea a sigui Hosé i a wak e tumba i kon su kurpa a wòrdu poné eiden. I nan a bai kas i a prepará spesereinan i perfumenan. I riba dia di sabat nan a sosegá di akuerdo ku e mandamentu. E siguidónan mas serka di Hesus, ku a tuma su kadaver, su kurpa morto pa ponele den e graf, bon por ta mas serka di Hesus ke ko'i, a warda e sabat inmediatamente despues ku Hesus a muri? Kiko e kos ei ta bisa bo? Nan a sosegá riba sabat konforme e mandamentu. Nan no a kere ku e mandamentu a kambia despues di su morto. Apsolutamente! Pasobra si bèrdat Dios a kambia e dia di djasabra pa djadumingu, anto e ora ei for di e wikènt ei nan mester a keda sin warda e sabat riba djasabra i ward'ele mesora riba djadumingu. Sinembargo, nan a warda e sabat manera Hesus a siña nan riba djasabra, e di shete dia di siman, segun Hesus tambe, asta morto den su graf, tabata sosegando riba sabat di e di shete dia. Ku otro palabra, akinan bo tin tres dia tras di otro menshoná, e dia di Hesus su morto, ku ta djabièrnè, i e siguiente dia, e sabat segun e mandamentu, e di shete dia. Despues Beibel ta bisa, Ma riba e promé dia di siman, Mainta, bon trempan, nan i algun otro muhé huntu ku nan. Kiko nan a hasi? Nan a bin pa balsamá su kurpa. Nan tabata bayendo na Hesus su graf riba e promé dia di siman, esta, djadumingu, pa balsamá Hesus su kurpa. I ta einanan Ta kaminda nan a deskubrí ku no tabata nesesario mas pa balsamá Hesus su kurpa. Dikon? Pasobra el a resusitá. Nos lo kontinuá ku e estudio aki den e siguiente episodio. Si bo tin kualke pregunta tokante e parti ku mi a trata awe, manda bo preguntanan pa mi libremente. I si bo tin petishonnan di orashon tambe, manda nan pa mi por resa pa bo. Laga nos resa. Señor Dios, danki ku bo a duna nos un dia tur siman pa nos por kòrda kon bo a duna nos eksistensia i bida, nos rasa, ser humano. Danki ku ounke nos no meresé, bo a muri na krus pa asina nos por wòrdu rekreá i keda na bida apesar di nos pikánan. I danki ku e Sabat, Señor, ta kòrda nos riba bo poder pa duna nos bida atrobe Danki na bo morto i resurekshon na e krus. Danki pa klarifiká nos asina duidelik den bo Palabra kua ta e dia, e di shete dia, pa nos rekordá kon bo a muri pa salba nos, ku ta e sabat djasabra di shete dia. No permití ku nos por konfundí, pero laga ku bo Palabra por klarifiká nos mente. i ku nos por kompartí e bon notisia aki ku otronan. Danki pa skucha nos orashon. Tur esakinan ta loke nos ta pidi i gradisí den e nòmber di Hesus. Amèn. Danki un bia mas pa a studia huntu ku mi i te otro oportunidat. Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Nos mundu ta den turbulensia. E mentenan di mas briante no por komprondé dikon historia di pais i islanan demokratiko ta bayendo den rumbo di diktadura. Dikon un spiritu di diktadura ta poderando di mundu? Dikon nos intento pa uni nos sosiedat ta resultá den mas divishon? Kon esaki a tuma lugá den pasado i kiko ta su efektonan den presente? Bo ke sa e futuro di Kòrsou? Bo ke prepará bo mes pa e susesonan no kue bo di sorpresa? Bo ke sa kiko lo para di e libertat ku bo tin awe? Mi ta invitá bo pa buska Destino Final, skirbí Pa Germain Felicia, e buki aki lo yuda bo haña e kontestanan na e preguntanan di mas difísil ku bo tin. Lo bo komprondé kiko ta pasando rondó di bo i lo bo sa kon e drama aki lo terminá i kua ròl abo tin den dje. Buska bo buki, Destino Final.